Wéi all Joer stëmme mer all dës Projeten, déi hei virgedroe ginn, iwwer déi grouss Infrastruktur am Land mat. Dës ass noutwendeg a mir kommen nit derlaanscht, héich Zommen ze investéieren, fir eis Infrastrukturen auszebauen an ze ënnerhalen. Hei weist sech och allerdéngs déi aner Säit vun der Medail vum stramme Waastum. Wann eist Land weiderhin am Rekordtempo wiisst, si mer gezwongen, mer keng Wiel, fir déi grouss Rekordsommen ze investéieren, fir dem Waastum gerecht ze ginn. Mer lafen also dem Waastum permanent hanneran. Wa mer och vun der wirtschaftlecher Plus-value vam Waastum schwätzen, musse mir am gläichen Otemzuch awer och korrekterweis van de Rekordausname schwätzen, fir dem Waastum gerecht ze ginn. An hei schwätze mer mol guer nit vam negativen Impakt vam Rekordwaastum op d'Liewensqualitéit. Wa mir hei an der Chamber als Politiker Gesetzer stëmmen, solle mir also den Impakt vum Waastum ëmmer am Hannerkapp behalen.